Orèng sè senneng Allah sebagai Pangèran, aghâma Islam sebagai aghâmana, Kanjeng Nabi Muhammad sebagai utusanna Allah. Senneng Allah. Moghâ manfaat. Moghâ manfaat. Jadi, orèng ngajhi nèka atèna ngadhep dâ' Ghustè Allah. Karena sè andi' èlmo Allah. Maka nèka orèng mon bâdâ è pangajiyân, maka nèka orèng bâdâ pangajiyân, bâdâ orèng sè ngaollè barakana pangajiyân, bâdâ orèng sè ngaollè bala'na pangajiyân. Bâdâ orèng sè ngaollè barakana masjid, bâdâ orèng sè ollè tolana masjid. Bâdâ orèng sè ngaollè barakana Mekkah Madinah, bâdâ sè ngaollè bala'na Mekkah Madinah. Bâdâ orèng sè ngaollè barakana Kanjeng Nabi, bâdâ orèng sè ngaollè. Karena la nyala Kanjeng Nabi, aghânggu Kanjeng Nabi. Aghânggu. Bâdâ sè ngaollè barakana, bâdâ sè ngaollè bala'na. Mandhâr kaulâ tan-tarètan nèka, ollè barakana pangajiyân. Ta' sampè'a, ta' maso' orèng sè ollè